Batuk adalah hal yang normal dan bisa dialami oleh siapa saja nih Sobat Sehat, termasuk ibu hamil. Ibu hamil cenderung lebih sensitif terhadap alergi atau rentan terkena virus pernafasan sehingga memicu batuk. Namun ibu hamil tetap membutuhkan perawatan untuk bisa mengatasi batuk atau memberi kondisi yang lebih aman. Berikut ini macam obat alami untuk batuk saat hamil yang bisa dicoba, yaitu berkumur air garam, bawang putih, jahe dan madu, cuka sari apel, dan jeruk nipis. Makanan tersebut bisa mengatasi batuk ketika ibu hamil.